Sur la plage d'Oulgat, contradiction émotionnelle entre l'attraction esthétique et la pollution des océans. La photographie animalière y devient engagée en racontant l'extinction des espèces qui épargnent pour l'heure l'espèce humaine. Un peu plus loin, face à la mer, le matriarcat se raconte avec des modèles de société plus égalitaires que nos sociétés dites modernes, où justement les femmes photographes travaillent moins que leurs homologues masculins. Moi-même, en tant que chef du service photo, pendant des années, j'ai très peu fait travailler de femmes pour plein de raisons, parce que je me disais, je ne veux pas les envoyer dans des zones où c'est dangereux, dans des quartiers difficiles. Et puis, il y a quand même un effet, cause à effet, c'est que du coup, les journaux, les gens comme moi, on les fait moins travailler, donc elles ont moins de sujets à montrer et à envoyer dans les festivals, dans les prix. Est venu le temps de la réparation, avec ce festival en plein air, dans la jolie station balnéaire. Avec une marraine de haut rang, Christine Spengler, une femme puissante, une très grande photographe de guerre, présente sur tous les conflits, connue, reconnue pour ses clichés, devenue icône de l'histoire du XXe siècle, comme ses enfants, qui tirent la langue en Irlande du Nord en 70. Christine Spengler, une pionnière qui photographie la guerre sans jamais la montrer. Je vois tout d'un coup une jeune Vietnamienne au bras arraché par une grenade qui s'est assise chez la trêve de midi sur le cercueil de son grand-père pour allaiter son bébé. Et tout d'un coup, son regard croise le mien. Elle me regarde d'un œil implorant. Je suis femme. Je dis non, je ne peux pas faire ça. Et je n'ai pas pris la photo. Par contre, le buffle, oui. Je saute du bus, j'attends et comme toujours, je cadre, je réfléchis et je ne fais qu'une photo. Chose qui est une caractéristique de mon travail, c'est ce regard frontal qu'il y a dans presque toutes mes photos, ce qui prouve que je n'ai jamais volé une photo. Je ne leur ai donc jamais volé leur âme.